Pa Fundashon Rancho, sigur ta un interes mutuo pa wak esaki wordo realisá. Nos partners na Aruba, ban pone manera Plastic Beach, ku ta unda nan ku ta hasiendo esaki den Oranjestad pa hopi tempu kaba. Pero tin mas organisashon na Aruba ku ta bes ta rekolektando kaba i eigenlijk lo tin deseo di prosesá tambe. Dus tur esaki nan, nos tambe papia ku nan den transkurso di siman nos dilanti, pa asina nos tin un mihó bista ariba tur e intenshon, pasobra nos tin un lista kaba di empresa nan ku lo ta deseá pa prosesá eigenlijk taira, pa prosesá tur e diferente sushedat nan ku tin ariba pais. Pero nos sa tambe ku e palabra ekonomia sirkular ta un palabra ku ta bin for di Nashonnan Uní, ta bin di afó, pero na un isla ku ta 99,9% dependiente di importashon di produktonan, eigenlijk ta un problema hopi grandi. Dus kasi nos por bisa ku no tin ariba sifra, ariba papel, no tin un solushon pa un isla ku ta importando asina hopi. Anto, esei ta e parti kaminda ku sigur den e proyekto aki tin mas komprendementu pa prosesamentu di produktonan di plastic, karton, taira, tur kos, pero tambe krea e compost, un compost ku ta lokual ku nos ke pone aki fonan pa e hardin urbano ku nos tin, òf e kultivashon di kuminda, pa nos por tin toch sierto material ku ta útil pa mehorá nos kultivo lokal, di kual di tal manera bo por, ja, nos por ta un tiki independiente tambe di importashon di kuminda. Dus eigenlijk ta algu edukativo, algu ku tin siensia hinká den tambe. Esei nos partner di asuntu di siensia tambe ta akinan. I tambe nos ta bisa ku, ja, nos tin hopi mas pa bai hasi, pa asina garantisá ku nos tin un éksito eigenlijk den e modelo di un empresa. Dus Fundashon Rancho, ku ta un fundashon ku no tin supsidio, ban pone, regular, ni di gobièrnu ni di ningun otro instansia, nos mes tin ku krea nos fondonan i esaki tambe nos ta mira komo un oportunidat, no solamente pa krea un aliada, òf un aliado, un aliansa, pero sí pa nos por tin un tiki independensia tambe riba fondonan, pa nos por sigui hasi proyektonan den komunidat, nos marshe, nos dianan festivo, nos botonan miniatura, dus tur esaki aktividatnan ku nos ta rekerí ku mester, ja, di fondo pa hasi nan, pero tambe enseñansa, pa duna enseñansa, mester di sierto fondonan ku pa medio di esaki tambe nos ta mira oportunidatnan ku nos por krea produktonan ku mañan por trese bèk un insentivo pa e fundashon pa asina nos por sigui hasi nos proyektonan.